maailm meie ümber on täis uskumatuid lugusid inimestest, kes on välja tulnud kõige lootusetumatutest olukordadest. Kes teaduse, kes ime, kes erakordse tahte jõuabil. Iga lugu on ainulaadne, täis meeleheidet ja musta masendust, kuid ka lootust ja usku. Need on ellujääjate lood. Liina-Maria oli 90. alguses Eesti ainus elus olev laps, kellel diagnoositud üliharuldane ja enamasti surma vainevahetus haigus glükogenoos. Haigestunu maks ei tööta suhkrut ümber. Immuunsüsteem ütleb üles ja enamik haiged sureb enne esimest sünnipäeva. Kui lapsel õnnestub siiski elama jääda, on tema lõpp kohutav. Verehüübivus kaob ja surm saabub peale 10. eluaastat verekaotuse tagajärjel. Glükogenoosi peetakse ravimatuks haiguseks. Haige tütre eest hoolitsev ema elas teadmisega, et tal on rinnakasvaja. Tere! Mina olen Eve Kallaste. Ma jutustan teile loo emast ja tütrest, Lea Maarjast ja Liina Mariast. Mõlemad nad teavad, mida tähendab ravimatu haigus ja on seisnud silmitsi surmaga. Palun, saage tuttavaks loo osalistega. Ma ei ole kunagi mõelnud seda, et ma oleksin haige või et ma oleksin surmavalt haige.